Retired TCS Tarun Kanti Chakma nirbachito olo nuo Suluani harbari. Ecche sonibar Nobinchora Town Hall-ot Ededergang Suluanir ekdinor songmilon bidi gelo. Rejjo porisodor niyom mojim protti 3 bojore songmilonor moddedi nuo harbari bodolebar sudom age. Sei mojim Ededergang Suluani Committee umor sej onai songmilonor jukol gora oi Nobinchora Town Hall-ot. Sei songmilonot Ededergang Suluani anjame bek sagala a adam ponchayedor mukpattigune ei songmilonot somar bodon. A begor somortone ejette 3 bojorotte Sunanu Tarun Kanti Chakma Ededergang Suluani harbari daitto palebo a tar netritte Chakma jador somaj, sikke, dhormo prochar obo biline manuje aja ragadon. Sunanu Tarun Kanti Chakma retired TCS officer elo. A Ededergangot Buddho dhormo prochar somot Bihar unnoyon poidene tar bhumika bijog oi thebo. Ecche Tarun Kanti Chakma nuo Suluani harbari nirbachito onai bege mone gotton Ededergangot samajikotar unnoyon obo. A tar netritte bichar bebosta poriborton obo. Sikkar unnoyon obo a sringkhola thidobi obo. Ei nuo committee Sunanu Tarun Kanti Chakmare somar dibak ejal harbari Noyonto Chakma, Pradyut Chakma, habideng Sukbilas Chakma, cashier Mongol Sen Chakma, office secretary Phibir Chakma, sikke habideng Pipasa Chakma somot 23 jonor committee. Juju. Ecche je more bekkuno torobottun ei Ededergang Bam Chakma Suluani Ponchayedor harbari nirbachito gocchon. Sette mui Ededergang Bam elakar jidukkun Chakma somajor adam ponchayet agon, jidukkun sagala ponchayet agon, se loge amar DDGA Chakma Suluani jidukkun kormokorta agon, bekkunore mui dhonnobad janang. Actually, mui jehetu Ededergang Bam Bihar Porichalona Committee President ijebe agong, mui siyonge iyot je hono ekjon tenete hira hoide mui full cooperation-e hena hone ham gurim hane han dinei. Hintu bekkunor hi hoide onurode mui na guri no parong. More ekloge diyen post ekjon manje hol guribe moto mui hina hoide ei mor ajana olo mui hina hoide sen more dibine bili. Mui aja gocchonge mui se jara dibek tara dinedi mui hana hana songine ham guri. Jehetu jador satte more bekkune baji loyon, mui senottei mor monot dukko nei. Hoide mui bekkunore dhonnobad janang ebong mui aja gorong bekkune more sohojogita guribe, sohojogita gurinei bhobissote amar ei ontopokke ei Ededergang Bam ei amar Suluani ponchayedor je ham siri sini ami dole dale ei hoide guri paribong. A prottekko ponchayedot ami eki niyome soli pari para, ekkan nirdisto odhiniyom banei banei prottek adamot ami jate amar fund-o ami thik moto hi hoide regularize guri pari, ebong je niyomani ami banebong, se niyomani bana bana modi noi, ekkere practically implementation guri pari para, se aja ragang mui. Senotte mui aro judiyo amar ei, ekke amar ei BDJA harbari amar Bimal da, te jehetu amar advisory ijebe age, mui tarattuno se sara amar je puron je committee bo age, tarare mui hina hoide ajur guri hojoli gurim, tara jate amare hina hoide somosto sohojogita goron, ebong nuo committee gunor je member un amar hina hoide nirbachito oyon, mui tarare hina hoide ajur guri hojoli gurim, je jate ami bekkune song guri ek loge eki daje eki adole hina hoide ami jate ham guri guri ama ontopokke Pejattol area elaka ortat Ededergang Bam Chakma Samajik Adam Ponchayettani ami jate hi hoide nuo gurinei guri punorgothon guri pari, se chesta aja sale pari guri mui aja ragenei mo hodani thum guri.